guys, kembali lagi di channel gue Vicky dan saya menjadi serigala dan teman saya ada di kandang dan di sana tuh. Dan ini saya menjadi serigala ya. Oke, kita akan cari tahu kenapa kita ada di atas ini. Ini bukan pohon loh. Ternyata ini saya kan lagi nanam apa ya? Nanam bunga. Ini bunga ini nih warna kuning dan tiba-tiba saya keangkat di sini dan saya pengen turun bisa. Dan ya udah saya pasang turun dan saya bisa, dan di atas tiba-tiba ternyata ada pohon terbesar di dunia. Oke, kita langsung aja cari yang aneh ya. Oke, kita akan cari yang aneh-aneh dan saya cari, kita jalan-jalan dulu. Ada kandang dan sana dan wah, ternyata sini ada obor. Oh, ini saya habis mining ya di sini, tapi yang pas saya main ketemu ini, tapi saya takut dipencet. Pas saya di sini saya takut jatuh aja lapa. Saya pengen pencet tapi takut. Ntar aja ya guys, bukan yang sini ya, tapi yang sini ada obor-obor ya. Kita follow teman-teman kita dulu. Hai teman-teman, woi, wah, atuh, nggak usah di sini ya, serigala. Kita kasih tali aja dari kita kasih tali. Kok nggak bisa? Nggak bisa lah, ke temen kita yang lama, yang baru aja. Kata itu bisa loh. Oh, berarti kita gara-gara di serigala berarti kan bisa. Terus ikat diri kita sendiri lah. Aduh, saya nggak punya teman lagi. Ya udah, kita jinakin aja lah. Dan saya penuh mengajak tulang. Teman-teman, duduk dulu ya bang.
Kaya pinimlo mga pagkabental ya. Jangan lupa subscribe dan like ya teman-teman.